ʻI he taimi ni foki kuo aʻu mai ʻene folau ki Mango. Tofiʻa ʻEne ʻAfio, motu ko ia ko Mango. Go Mango! Go Mango! MANGO, Mango! Aʻu mai folau ki Mango, ko e hili ʻa e mavahe folau pea mei Haʻafeva. Kāinga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai mei Tonga ʻEiki pea mo e ope mei ʻOtu Muli ki he Mango. MANGOA, Mango. Ko hono sipela ko e motuʻa Fonoi ko e Mango, MANGOA, Mango. Mou meʻa mai kāinga. Mango. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa Mango he taimi ni. Hangē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai hono ʻoneʻone, fakaʻofoʻofa ʻaupito e ʻoneʻone. Pea ko e back full starboard, back full starboard, head flank, head flank. Yo. 1 mile, 1 mile under the sea. 1 mile under the sea. Ho! Ho, go front. Muʻa. Taki muʻa. Taki muʻa. ʻO leva, ʻo leva, Noa, ʻalu atu ki muʻa. ʻAlu ki muʻa. ʻAlu ki muʻa. ʻAlu ka homo mai ā. Noa. Tāmate mīsini ko eni. ʻOua hiki e mafa e mai ia. Tāmate kau hā pē mīsini ko ē ka ngaku. Hei! Kakau mai ʻo tō ē. Uē mai ā. ʻE kamau kuke hao tō mai ā. Kai ʻoku ʻikai ke fihia ia ko e. Atu muʻa ka ʻatā ke mo holomui pē ki ʻuta. ʻOsi ʻatā ia, ʻosi toʻo ia. Uē, te hū e vaʻe, uē, uē, mo. ʻIo, ko Mango. Tuʻunga eni ʻoku ʻi ai he taimi ni, ʻo meʻa mai houʻeiki mo e kāinga ki Mango, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa Mango, fakaʻofoʻofa ʻaupito e kiʻi motu ni. Kau eni he fanga kiʻi motu iiki, fakaʻofoʻofa ʻaupito. Pea Mālie, mālie. Vosa, ala ke sitepu, te viviku. ʻEiki Minisitā eni ʻoku ne meʻa mai. Pea mo e fakafofonga Haʻapai Talatolu eni hifo mai ko eni. ʻO e hoa eni ʻEiki Minisitā ʻEtuate Lavulavu, pea mo e ʻEiki Minisitā Takimamata, Honourable ʻAkosita Lavulavu. Taimi ni ko e kāinga eni ʻo Mango eni. Kāinga eni ʻo Mango eni kuo nau ʻi heni he taimi ni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e fanga ko ia ʻo Mango. Hangē ko ia ʻoku mou meʻa mai ko Mango. Maka ko Mafi Kaunanga. Maka eni ko Mafi Kaunanga. Ko ʻi heni e faifekau pule ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana ʻo Nomuka, ko Maluheu. Maluheu ko e Fuʻu mango ko Mafi Kaunanga. Fuʻu maka ko Mafi Kaunanga. Motu ko Mango. Tau ke kelekele ʻi ki ʻAfio. Tau ka malu mo wai. Faifekau pule ia ʻo e vahenga ʻo Muʻomuʻa ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tapu atu ʻEiki Minisitā. Tapu fakafofonga. Tapu atu Lopau Kameha. Fale Paini kau mai, fale kau matāpule. Tapu ki he pule fakavaʻe. Tapu ki he ʻōfisi kolo. Tangataʻi fonua kau mai, fefine fonua ʻo e motu ko Mango. Kole ke u hūfanga atu. Tuku pē muʻa ke fakataulama atu e ʻaho ni. Hono mahuʻinga pea mo e founga ʻo e ʻaho ko eni. Pea Takiama, kole fakamolemole atu. Tuku pē muʻa ke tau kamata ke feohiʻanga ni, kamata ke tau lotu. Kole ki he faifekau ʻa ʻEne ʻAfio, hono ʻapi kolo. Ke tatau kitautolu ʻi he ʻaho ni. Tuku fakakātoa ʻa e fatongia ʻo e fonua. ʻE leo ʻa e faʻoa. ʻOku ne kofuaki ʻa ha ʻao poʻuli pau, pea ne heka he afā mo kala he au. ʻOku fai kupunaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua, ko e fome Faifekau, Tumutumu Ngai, Kelekele ʻEiki ʻo ʻEne ʻAfio, ko tuʻu ai ki ʻoli ka ko eni ke hake atu ai ʻa ʻetau fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e tauʻiofa ʻa e ʻAfio, ko e potu ia ʻa e Pea ʻoku ʻikai ʻaupito ke mau taau ki he fakafetaʻi. Talamai kapau te mau pē, ʻoku ʻikai ha mau angahala ke mau tō ʻi mau kākā ʻi ha mau lotu. Meʻa pē ke mau lotu ʻa e Fakafetaʻi hoʻo kei toka mai ho Laumālie, fakalaolao ʻa e matangi, pea fanongo ʻa e tahi. Tūta e folau ko eni. Koeʻuhi pē ko e taumuʻa ia ʻa e ʻAfiona naʻe fakakoloa ʻaki ʻa e tangata. Naʻe ʻikai ngaohi pea ʻosi pea liʻaki ka naʻa ke ngaohi mo e ngoueʻanga ke fai ai ʻa e feohi. Ke tuku ʻa e falala ke fai ʻa e ngāue fakasetuata ko e tauhi ʻa e ʻunivēsi ʻa e koloa ʻa e ʻAfiona. Talamai, ʻio, fai fakavaivai ʻa e ngāue. Fakafetaʻi ʻa e kei tuitui pē ʻa e ʻofa ia ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻomi kimautolu ʻi he pongipongi ni ʻi hoʻo folofola. Malaʻia ka ko e mate ʻoku tuʻu ʻene falala ki ha tangata. Tuʻunga kakano hono ivi ʻo ka hiki hono loto. Ko e kai atu ko tūta moʻui ʻa e folau ʻa e ʻEiki Minisitā. Lau ʻa e kau folau, ke kelekele ʻEiki ko eni. Eni pea mau veu. Lotu tehina ʻEne ʻAfio ke talitali ʻa e folau ʻEiki ko eni. Mau fakafetaʻi atu. ʻO fakakoloa kimautolu, pea ʻiloʻi kimautolu ko e fānau ʻa e ʻAfiona. Faifai ange ko ha taimi kuo mau feʻofaʻaki ai he moʻui. Fakamolemole ʻa e ʻAfiona kapau kuo mau maumauʻi ʻa natula. ʻA e fakatupu haohaoa ʻa e ʻAfiona. Talamai ʻoku fetoʻeaki ʻa e ʻunivēsi koeʻuhi ko e fai fakavaivai ʻa e ngāue ʻa kimautolu faʻahinga ʻo e tangata. Ka ʻoku ʻi heni, ʻEiki Minisitā, ko e tokanga ʻe kina, ʻi he nāunau, koloa fakatupu ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻoku kei Tonga pea Tonga, koeʻuhi ko e mau kei ʻOtua ʻaki ʻa e ʻAfiona. Fakamolemole ʻa e ʻAfiona, nima māfimafi, tāpuaki mai, mau heu kae ʻumaʻā e houʻeiki. Tauhi fonua. Foʻi fingota ʻoku fetuku mai. Hāʻele mai ho Laumālie, foaki ivi, foaki mālohi. Hoko kotoa pē ʻa e ngāue ʻoku fai, koeʻuhi pē fakamatalaʻi ʻa e langilangi pea mo e ngeia ʻo e ʻAfiona. ʻEiki Minisitā, ko e mau lotu ʻEiki, siʻi ʻo kaunanga. Fai mai ʻa e folau, fai ʻa e faiva, fononga, ngaahi vahaʻa fonua, mau lotu pē ki he ʻAfiona. Fakamolemole, mau hao mai ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke ngaahi lelei maʻana ʻi he fononga, koeʻuhi ko e kahaʻu ʻo e kakai mo e fonua, ʻo fakamoʻoni kotoa pē. Hoko ʻa e ngāue ʻoku ne fai ʻo ʻikai fai koeʻuhi ko e vakai ʻa e tangata. Fai pē koeʻuhi he ʻoku langilangiʻia ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki mai ʻa kae ʻumaʻā ʻa e puleʻanga ʻo Tonga, ʻEiki Palēmia, ʻoku ʻikai fakangalo he mau lotu. Kau ke ʻunuʻunu atu pē ke nau ofiofi atu ki he ʻAfiona he ko koe pē honau mālohinga. Ko koe pē ʻoku tuʻu ai honau ivi mo ʻenau falala. Pea ko koe pē ʻenau ʻamanaki ki ha Tonga ʻoku foʻou pea maʻa mo masani pea fakaʻofoʻofa. Koeʻuhi pē ko e kei muʻomuʻa ʻa e ʻAfiona ʻi he moʻui. Tāpuaki mai siʻi kau folau kotoa pē ʻoku lavea mai ʻa e funga vaka ko eni. ʻAi mai ho Laumālie, ʻilonga ha ngaahi meʻa ʻoku mau tokanga ki ai he ʻaho ko eni. Fakatauange ke hoko ia ke langa hake ai ʻa e maʻumaʻuluta ʻo e feʻofaʻaki ʻa e kakai he fonua pea mo e lotu. ʻA e meʻa tēpū ngaohi ai ʻa e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Fakatuʻu maʻu fatongia naʻa ke tuku falala ke mau fai, ke tauhi ki he koa mo e finangalo ʻo e ʻAfiona. Tāpuaki mai, hāʻele mai ho Laumālie ʻo tāpuaki mai kotoa pē kae ʻumaʻā e kāinga ni. Ngaohi kotoa pē kimautolu he moʻui ke mau kei fakalaulauloto ʻi he ʻaho ko ē ko e tuku ʻa e ʻAfiona. He ʻoku ʻikai ʻaupito muʻa toe taha ia ʻi he moʻui. ʻOku ʻikai ʻaupito homau ʻapi eni. Hangē pē ʻemau ngāue ʻi māmani ko e teuteu homau hala fononga mei taimi ki he ʻitāniti ʻo e ʻAfiona. Fakamoʻoni kotoa pē meʻa ko ē ʻoku mau mamata ki ai. Pehē pē ʻa ʻemau aʻu atu ki he potu ʻoku ʻikai te mau pātā ʻi he moʻui. ʻItāniti pē ʻa e taʻofi ʻo e ʻAfiona. ʻOmai ā ho Laumālie ʻo fai homau tataki, fakafai homau tauhi. Fakakātoa ʻemau ngaahi moʻui, ʻEiki Minisitā, kae ʻumaʻā e fakafofonga, pea mo e ʻuluaki e ngaahi fatongia fakavahaʻafonua ʻoku fai ʻa hono fononga ia. Fakamoʻui mai ʻa e ʻAfiona, aofaki kimautolu. ʻO kotoa pē ʻa e ngāue ʻoku mau fai. Tuʻu ai pē ʻa e langilangi pea mo e meia ʻo e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau hū. Huafa ho mālohi mo ikuna. ʻAlofa Sīsū Kalaisi, ka ko kimautolu ka mau kalotu, ko e ngāue ʻaki. Mau Tamai ki he tāpuaki ʻo e huafa, ke hoko mai ho pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, pehē foki ʻi māmani. ʻOatu mai he ʻaho ni ʻemau meʻakai ki he ʻaho ni, pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu kuo teuteu mai. ʻOua naʻa fakahū kimautolu ki he lahi, ka haofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata, ʻo taʻengata. Ko e lava lelei ia e fakahoko e ouau lotu fakafāmili. Pea ko e tuʻu ko eni ʻeku vakai atu, hangehangē ka fakatūʻuta e haʻunga ʻa e kāinga ʻo Mango. Tapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tapu ki he kelekele ʻa ʻEne ʻAfio. Tapu atu Tama Louheu. Tapu ki he ʻEiki Minisitā. Pea tapu ki he Fakafofonga. Tapu kia Fotu. ʻOmai fale mitapu ē. Pea tapu ki he faifekau. ʻOmai kāinga. Kau tui ʻi he kelekele ʻo ʻEne ʻAfio. Tuku muʻa ke fai atu pē ʻa e kiʻi fakafofonga ʻo e ʻaho. Takiamu. Mau fekeli ki he langi. Mau fekeli ki he ngaahi tafaʻaki ʻo e ngaahi langi. ʻI he ʻaho ni. Fiefia e louʻakau. Kau mātu mamata. Mātu mamata. ʻI he ʻaho ko Tanituʻi. ʻE talitali lelei ʻa e ʻEiki Minisitā. Talu ʻemau fanongo ki he teu ʻo e folau ko eni. ʻIkai ke toe tuʻu ha ivi. ʻIkai ke sakolo, ʻo mai siʻi kāinga Maluheu. Ki he feinga. ʻAi. kelekele ʻo ʻEne ʻAfio, ke nau hake mo tūʻuta mai ʻa e ʻEiki Minisitā. Sio ki he ngāue ʻa e kāinga. Ke ʻaho ni, ʻe ke ʻa meʻa ʻe moʻua. ʻE ʻofisa kolo, kau mai siʻi kāinga ʻe kolo ni. Ke fakafofonga atu ʻa e feʻiloaki ʻoku tau fai ki he pongipongi. Fai pē feinga ki ngātai. Ke fakakakato atu ʻa e fatongia ʻoku mau heo ki he ʻEiki Minisitā. Ka ko eni ʻoku mau talitali fiefia ai kimoutolu he pongipongi ni. Fakatauange pē mo e ʻEiki Mafimafi. Fai tāpuekina e folau ʻoku fai ʻa e ʻEiki Minisitā kae ʻumaʻā ʻa e siʻi kau muimui folau ʻoku nau fai mai ʻi he kelekele ʻo e ʻAfio. Tauange pē ka ʻi ai haʻatau māvae, māvae pē mo e ʻEiki. Ka mau lotu mo e ʻEiki. Leveleva e fakahoha. Kole pē ke fakafofonga meʻa. Kalu heu, ʻEiki ʻa e ʻAfio, houʻeiki. ʻEiki Minisitā, Kapineti ʻa e ʻAfio. ʻEiki Fakafofonga Fale Alea. ʻEiki Tangataʻeiki Setuata. ʻEiki Halapaini. ʻEiki ʻOfisa Kolo. Kau folau. Ngaahi faʻē, ngaahi tamai. Tau aʻusia e pongipongi fakakoloa ko eni. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Mafimafi. Tau mo e lotu lelei kuo fai ʻe he tangataʻeiki faifekau he pongipongi ni. Māfana ai hotau loto. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia lahi. Ko e faifai ange ʻetau feʻiloaki he pongipongi ko eni. Pea neongo ko e pongipongi naʻe taʻeʻiloa ko e palani he tangata, ka ko e fakahoko ʻe he ʻOtua ko e meʻa ʻoku fakafetaʻi ai ʻa koe. Mālō. Fakamālō atu mo ongosia. Fakamālō atu e fakahoko fatongia poto. Mālō. Pea mo mamahiʻi ʻa e kelekele ʻEiki ʻEne ʻAfio. Pea pehē ke toka lingolingo ʻa e melino mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he kolo ko eni. Ko e fuofua taimi eni ke meʻa mai ai ʻa e Minisitā ki he motu ko eni. Pehē mo e motu ai. Talu e fanongo talanoa ʻoku kei lekeleka ki he motu ko Mango. ʻOku fakatatau ai ki he motu ʻe taha, ko e kolomuʻa Vavaʻu ko Lape. Ko e kolomuʻa ʻo e ʻOtu Haʻapai ko Mango. Ko ia. Ko e ongo motu iiki taha pē ia ʻi Tonga ni kātoa. Ko e kiʻi kolo ko Mango, motu ko Mango, mo e motu ko Lape. ʻA ia ko Lape ʻoku tuʻu ʻi Vavaʻu. ʻOku ʻi ai e halanga lēlue, ko e tūʻuta ko e halanga lēlue, ko e heka he taunga pasi, ko lau. Ē, malanga puna, puna ʻi pē tataha ki Lonitoni. Mālō. Ko e ongo motu iiki ʻaupito, ʻaupito taha ē. Ko e faikehekehe pē ʻoku sio ki he motu ni, tūʻuta he ʻaho ni. Ko e meʻa pē taha mālie. Tatau e meʻa fakaʻofoʻofa. Hono kakai mo e meʻa. ʻIkai ke ha uafu motu. Mālō. Meʻa pē taha ʻoku sio. ʻOku ʻikai ke ʻasi ha motu. Ko Lape ko hono uafu, lava pē tau ange ngaahi meli sitima lalahi ʻo tau hono uafu. Faʻahinga vaka pē ʻoku tūʻuta pē tau. Meʻa ʻoku motu angaʻofa ke tau kātoa. Mango, hala, hala. Ko e fanga ʻEne ʻAfio. Fanga ʻEne ʻAfio. ʻOku ou ongoʻi. Pea ko e ʻEiki Minisitā. Ko e ʻEiki Minisitā ʻoku ne Tonga he kau e ngaahi uafu. Mālō. Ka mo fakafofonga. ʻOku ʻikai ngalo pē haʻanau meʻa ʻoku fai Fale Alea. Ko hono maumau taimi mo noa ia. ʻOku ʻikai ke, ʻoku ʻikai ko e kakai ʻe heka he feinga ke heka ki he vaka. Mālō. Ka talanoa ʻoku ʻikai ke kai pule lelei e kakai ia mo kai misione. meʻakai. Pea ʻai ha uafu, ke lava he uafu ʻo ʻomai meʻakai ke nau maʻu, ʻo nau mālohi. Uafu ki ai. ʻOtu motu. ʻOtu motu. ʻOtu hala puleʻanga. Ko e uafu. Ka nau hala puleʻanga ko e uafu. Ko ia ʻoku ne langa ʻekonōmika ʻo e motu kotoa pē. Ko e uafu. Ko e uafu. Ko ʻenau hala ia. Taha mate. Ka ko u vakai. Ke u ongoʻi ʻeku hopo hifo he motu. Hala ki ha uafu. Mālie ʻo haʻu. Pea ko e meʻa ʻoku ou lave ki ai. Ko e ʻai ha lelei mei Nāsaleti. ʻOua, ʻoua. ʻAi ha lelei maʻu mei Nāsaleti. Ko ia. ʻAi ha lelei maʻu mei Mango. Ko Sīsū naʻe lata ki he kolo ko Pētani. Ko e kiʻi kolo siʻisiʻi taha pē ia ʻi Nāsaleti. Ko Pētani. Mālō, mālō. ʻAi ngata pē vakai ki Mango. Ko e vakai atu. Ko e fānau ako he toko hiva pē. Ko e ngaahi fāmili eni toko 12. Ko e tokolahi toko 43. Kolo lefulefu ʻaupito. Ka ko ala ko ena, tau pē toko 14 ʻi Mango he ʻaho ni. ʻOsi ni e ʻalu pē. Ko e. Ka ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai. Ko e fanga kiʻi kolo iiki. Ko e kolo ia ʻoku nofo ai e ʻOtua. Ko ia ʻi hono loto. He ko e tangata ʻa e ʻOtua. Kolo ni kuo fai taha. Pea ʻikai ke ʻi ai hano uafu ʻe nautolu. Kolo pē, ko e siʻisiʻi taha pē ia. Ko e toe pē fai fāmili ʻe tolu. ʻApilautohi toko tolu pē. Meʻa kotoa pē tolu. Fāmili tolu. Kapau kuo pē tuku hani mei Mango tau toki Vavaʻu nofo ʻi langi. Kalava la pia ha mo. Ko e hua pē. Fakamolemole atu. Ka ko ʻetau hua. Tau ʻi heni he ngāue. Meʻa ʻa e minisitā, ki he fatongia, ki he fonua, ki he puleʻanga. Meʻa ʻa e mou fakafofonga. Ko e kakai eni ʻoku nau hanga ʻo tataki hotau fonua. Kakai eni ʻoku nau puleʻi ʻetau fonua. ʻOku ʻi heni. Monūʻia. Ko e kolo ko ē. Ke tau lava fakakaukau. Ko e ʻuluaki meʻa pē naʻa ku fie sio ki ai pe ko fē uafu. Hala ke u sio, pehē au ia ke tau takai ʻa e uafu tuʻu maʻa. Tā ko e uafu ko e mau hopo viviku. Mālō. Ei. Ko tonu hoʻomou laka. Mālō. Tau lotua ki he ʻOtua Māfimafi. Ki he ʻaho. ʻE afe mai he Samalitani lelei. Lea mo e ko honau fatongia. Ko au ia ko e motuʻa Vavaʻu. Ko e mafu mo e loto tuku atu ʻi Vavaʻu. Ka ko e minisitā. Ko e hapai ka ko e mole ia kiate kimoutolu ʻi Vavaʻu. Ko ʻene ʻofa ʻi Vavaʻu. Ka ko e hanga ʻe Vavaʻu ʻo fili. Ke ne hoko ko e fakafofonga Fale Alea. Fili ʻene ua. Fili ʻene ua. Kei ʻofa pē ʻa Vavaʻu. Neongo naʻe ko hono tupuʻanga mei heni. Ka ʻoku ou tui. ʻOku hoko pē ʻa Haʻapai. Mo Vavaʻu, mo ʻEua, mo Niua, mo Tongatapu. Ko e taha pē. Ka moʻoni e meʻa ē. ʻA 27 ʻo Tīsema, Sepitema, 2019. ʻI he ʻaho naʻe fai ai e fili palēmia. ʻI he taʻu kuo ʻosi. Naʻa ne meʻa ʻaki. ʻE hoko e ua. ʻO taha pē. Ko e ʻaho ni. ʻOku ou tui ko e laumālie ia ʻoku fiemaʻu. ʻE faʻiteliha ʻEne ʻAfio. ʻE faifekau. Kalapaini. ʻE te kimoutolu ʻofa atu. Ki he ngaahi faʻē. Ngaahi tamai. Masi fānau. ʻOku nau tangutu mai mei mui. Fakaʻofa. Fakaʻofa ʻeku sio loto ai. Ke nau fakahekeheka. ʻI ha feituʻu, ke ʻi ha feituʻu ke malu. Ke nau hao ai heʻenau heka e vaka. Te nau fakahifo mai e tuʻu. ʻE siʻi fēfē fānau ko ē. Pea tuʻu pehē ʻi. Pea tuʻu pehē ʻi pē. ʻOku ongo ke motu ai. Ko e fonua lotu ʻa Tonga ni. Ka ʻoku ou tui ʻoku liʻaki ʻa e ngaahi motu lahi ʻo kau ai e motu ko ē. Ka ʻoku ʻi ai e kakai, ko e kakai ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe he folofola, toko taha, toko ua. Ka ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Ka ʻikai ke hoko homou tokosiʻi ke liʻaki kimoutolu. ʻIkai ke u tui pehē au. Fakafetaʻi ʻoku ʻi ai e puleʻanga, ʻoku ʻi ai e ʻEiki Palēmia, ko e faifekau. Ko e tangata taukei. Ko e tangata ʻofa. Tangata ʻoku holi ke fai feʻau ʻa e fiemaʻu vivili ʻa e kakai. Tangata ʻoku ne fiemaʻu. Ko e hā e fiemaʻu ʻa e kakai, pea fai ia. Fakamolemole atu, ka ʻoku ou māfana. Ko e tauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne tāpuakiʻi ʻetau fononga. Ke ʻi ai e ʻaho. ʻE kau ʻa Mango he lau. Ka lau he kau. Ke fai ʻa e talanoa. ʻI ai e ʻaho pehē. Naʻe meʻa mai e minisitā ki he funga maka ni. Pea ne vakai. ʻOku ʻikai ke tau toe lau ngafa. Pe ko e fatongia ʻo hai. Ka tau hoko ko e Samalitani lelei. Neongo ko ia mei Vavaʻu. Kae afe pē. ʻOua te ʻai pe ko e fatongia ʻo hai. Ko e taulaʻeiki pe ko e Līvai pe ko e hā. Afe! Ko e poini ʻoku lau. He lau ai ho poini. Pea ka tau ka mālōlō he māmani ko eni. Tau hāʻele hangatonu ʻo nofo mo e Tamai. Pea ne pehē mai, kuo lava, kuo ʻosi. Tau ngāue fakamaileua. Puleʻanga ko eni. ʻEiki Palēmia mo ʻene houʻeiki Kapineti. ʻOku nau feinga ke ngāue fakamaileua. Pe ko fē pē feituʻu. ʻAlu! Hau e tahi! ʻAlu! ʻAlu! Fakamate ai, mate! He funga ngāue. Te mele ka malanga, kau tau atu. Mālō. Mālō. Ko e Tokaimaʻananga. Mālō. Ko e tapu ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Kau Ngāue. ʻEiki Minisitā ʻo e Kau Mamata. Kau mo e Fakafofonga, kau mai ʻo Pāturu. Kau mo Takiama. Ko e pioneer engineer. Ko e haʻa puleʻanga ʻoku tau kau he ʻaho ni. Kau ki he kau folau. Lava mai ʻi he ʻO Maluheu ko e houʻeiki ia ʻo Mango. Faifekau pule ʻi he Siasi Silena ʻi ʻOtu Muʻomuʻa. Kau kiʻi lave atu ki he hisitōlia ʻo e motu ni. Mālie. Ko e ʻuhinga e ʻOtu Muʻomuʻa, ko e mau muʻomuʻa ki Tonga. Ko hono ua, ko e motu ko eni, ko e ʻOtu Muʻomuʻa ia ʻa e houʻeiki, ko e Tuʻi ko Mango. Kapinisi ko Nomuka. Tuʻi ʻAfitu ko Konoe. ʻOtu Muʻomuʻa ia ʻa e houʻeiki. Ko e ʻOtu Muʻomuʻa ki Tonga, koeʻuhi ko e kau taki lotu ko ē ʻi he ʻOtu Muʻomuʻa, naʻa nau ʻotu muʻa he ngaahi meʻa. Ka ko ʻeku kau fakataha he ʻaho ni, ki motu ko eni, ʻEne ʻAfio. Naʻe lava mai ki heni ʻi he 2015, ʻo ʻafio heni. Naʻe ui e kiʻi taulanga ko eni ko Tuku mo Failā. Ko e tuʻu lotoloto ʻa Mango he ngaahi folau vaka lā. Hangē pē ko Laku. Afe mai heni, kupu vai ʻe kiʻi Maulea, matangi lelei kae afe pē. Matangi lelei kae afe mai. Ke ʻā, ke fafanga, mo nau mālōlō heni, mau pōlotu, mo mau kau mata, ka nau toki folau ki ʻapi, ki Vavaʻu. Ki motu ʻa ko ē. Matangi lelei kae afe pē. Kae 15, ʻo ui ki taulanga ko eni. Ko e, ʻoku ui ko Tali. Taulanga ko Tali. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e mau kau fakataha he ʻaho ni. Pea ke ama, ʻoku fiefia hoʻo lava. Meʻa kotoa pē ko ena ʻoku ke meʻa mai ki he ʻaho ni. Mau tui ʻe lava ʻi ki ua. Lava ki ua. ʻE tatau pē mo lape, hangē ko hoʻo fakamatala. Tatau pē mo lape. Ka ko e mau fakalea atu, Takiama. Ko e mau nofo heni, ko e toutai, ka ko e mau kole, Takiama. Ko e kiʻi meʻa pē eni teʻeki ke tanu hamau hala mau toke. Ko e kiʻi minisitā eni, teʻeki ke tanu hamau hala. Ke tanu. Ka ko e mau kole, hamau foʻi ua ea, ke ʻai ʻaki mau ngoue ʻaki. Ko e kole ia foʻi ua ea ke fai ʻaki mau ngoue. Mālō. Pea ko e taha ko e kiʻi maama ke tuʻu ke mau taulanga. Ko e taulanga ko ē, ʻoku ʻi ai fuʻu maka ai ko Mafu Kaunanga. Ko e taʻahine mei Vavaʻu, mei Lape. Naʻe haʻu heni taʻahine ʻo afe. Lata ia heni. E taʻahine ko ia, ko Mafu Kaunanga. Pea tokanga ki ai ʻa Tupou ʻUluaki, ʻa Tāufaʻāhau. Pea talaange ia ki he motuʻa ko Maluheu. ʻAlu ʻo maluʻi hono heu, ʻe fui lupe. Ko e lupe ko Mafu Kaunanga. Tupu ai taʻahine ko eni, ko taʻahine ko eni ko Pilolevu. Ko e ngaahi fakahingoa ʻapi, ʻapi ako ko ena ʻa e siasi, ko Pilolevu. Ko e taʻahine ko ē, ʻa Mafu Kaunanga, ko Tāufaʻāhau. Mei Lape. Ko e hoko atu. Ko e taʻahine minisitā ko eni. Naʻe takai fala ki ai mau motuʻa ko Kisina, naʻe maluʻi. Ko e ongo tama ʻe ua kātoa ko ē. Ko e ō mai mei Lotofoa. Ke haʻu leva ko e takai fala mai ki heni, kia Maluheu. Pea ko Maluheu eni, ko e motuʻa faifekau ko ē. Ko ʻane ia, ko e minisitā. Ko e fakahoko atu pē, ko e fakahoko fāmili ia. ʻA ia ʻo fakafofonga mo e ʻEiki Minisitā. Ko e fāmili ia. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē, ʻoku ke fai pē meʻa naʻe tonu. Ko hau ko pē ka tau pē lape ko maku. Ka ko ia ʻoku mau kole atu. Lahi mau fanga kiʻi meʻa heni ke tokoni mai ai. Takiama, ko koe ʻoku fika ʻuluaki ʻi hoʻo, ko e takimamata ko e meʻa mo fiemaʻu. Ko e fiemaʻu e mau ngaahi talangofua ko ia, ko ia ʻe tokoni mai. Ko mau fakafetaʻi ʻEiki. ʻAho pē ia naʻe pau ke nau pasi e tau fifuna. ʻOku fiefia lahi. Koeʻuhi ko e ʻEiki Minisitā, kae ʻumaʻā e fakafofonga ʻo e Haʻapai 13, ko Mango eni, ko e kiʻi motu eni ʻa ʻEne ʻAfio. Ko e saele mai ki heni ʻEne ʻAfio, ʻe fai heni ʻemau fakanofo, fai heni ʻemau lotu heni, ʻe mautolu. Pea ʻoku tuku pē hono, ʻene tokanga mai ki heni. Kau ia he tāpuaki lahi kiate kimautolu. ʻAho ni, ʻaho fakahisitōlia. Teʻeki fotu, teʻeki hāʻele mai ki heni, teʻeki meʻa mai ki heni, ʻa e ʻEiki Minisitā Fefine. Ko e fuofua taimi eni, ʻEiki Minisitā Fefine. Mau fiefia ʻaupito. Mau fofonga, mau fiefia ʻaupito. Ko e kiʻi meʻa ko eni ʻoku mau fiefia ai, koeʻuhi ko e muimui folau mai ʻi he ʻEiki Minisitā. Ko e lea ko eni fai Takiama, ʻosi fanongo ki ai, mo pasipasi ki ai. Ua, hoko lelei, ʻa e ʻaho ni, tau kāinga, ʻe mahino, ko e meʻa kotoa pē, tau fanongo ki ai. Tāpuaki, ʻe kelekele ʻo ʻEne ʻAfio. Kau fakataha ʻaho ni, kau motuʻa māfimafi, ke ne tāpuaki mai ʻEiki Minisitā, ʻa e fakafofonga, ʻa ko e Takiama. ʻA e meʻa pē ʻoku fai ʻe Takiama, ka tau pea mango. Ia, ia, ka māvae, ka māvae, ka Ko ia ko tatau atu. Fakamolemole pē kau toe kiʻi Lave atu, ʻalu heu ke ʻai e leʻo tau hua ke tau. ʻOku ou fanafana atu ki he fakafofonga, fakafofonga, ko e minisitā. Ko e meʻa ē kuo meʻa mai ke fakatena ʻi ʻapi. Ko e tala mai pini, ko e ʻapi ē 12. Pini pē ʻe 12 ʻoku maau ke haʻu mo ia. Ko e foʻi uaea, ko e foʻi uaea pē 10. Ko e tau ia ʻa Ponua. ʻOku ou fanafana atu kia Paintua ko e foʻi uaea fiha pē mai 10. ʻAi pē 10, ko ʻene ʻosi e tau ia ki ʻAponua. ʻAi ʻa Vosa. ʻIo. Ko e fofonga, ko e minisitā, pini veve, ko e uaea, ko e uafu, Tīsema e taʻu foʻou, hopo ki fakatāpea Nomuka mo e uafu ko ē. Fakaʻapaʻapa atu ʻe Minisitā. Fakatulou atu pē, talanoa ki he fatongia ʻaho ni. Ko e ngaahi mālie meʻa kotoa pē. Ngaahi mālie ʻaho. Mavahe matangi taka mei he ʻotu fonua. Toka mālie ʻa natula, kuo ʻata mai e maama lā ʻa e ʻOtua. Mālō. ʻA e ʻOtua fakamaamangia. ʻAho ni ia. Minisitā. Ko e pē ko e fetapa kuo fai ʻe Maluheu. Ko mau tala ia, pea mo e hisitōlia motu ko eni. ʻE naʻe tuʻu mo fai lā ʻa homau taulanga ka ko e ʻaho ni, tali tuʻi ʻa e taulanga mafakaunanga. Mālō. ʻOku mou mata pē, pea mo e ʻōfisi kolo. Tangataʻeiki faifekau ʻe fakaongo ki he kōvana Haʻapai ni. Ko e hā e meʻa langa ki he fonua. Ko mau tala ia. Ko e hā e meʻa moʻui ai e fonua ni. Ko mau mata mo koi pē, ko mau hala ia ki loto palasi. Fakafōtunga ki he ʻaho ni. Ko e hā e meʻa te mau maʻu. Mau haka langi ko tau. Pea mau pata ʻi lātu. Ko e tala fatongia ʻaho ni. ʻEiki Minisitā. Tahi pē mei hē. ʻE mai mei hē. Ki he taulanga ko eni. Ki he taulanga ʻoku ʻiloa ʻi Haʻapai. Pea mo e motu ʻi Haʻapai ni ʻikai toe tatau ha taulanga pea mo e taulanga ko eni. ʻOku fakahoa mai ʻa e ʻaho ko eni ko e taulanga tali tuʻi. ʻA e maka ko mafakaunanga. Ko e tala ʻo e hisitōlia. Meʻa mai. Ko e ongo fakaʻilonga ai. Ka ʻoku ʻikai ha maama he ʻaho ni. Ko mau tala ia ke tali fakapoʻuli pē mei Nomuka. Ka ke mau fononga mai ke fakataula mai kimautolu mei ai. Ko Sihova pē homau fakamaauʻanga. Ko e kole ʻaho ni. Kapau ko e lau ē, ko e uafu ki Tīsema taʻu foʻou. Ha maama e ongo fakaʻilonga ko eni. Mau kau atu pē ʻi ho ngaahi fili. Pea mo e founga ngāue ʻoku ke fai ʻi loto Fale Alea. He ʻoku ke fakatangitangihia he meʻa kotoa pē. Koeʻuhi ko ho vaʻenga fili. Mai he konga ai. Fakafōtunga ʻaki ʻa e taulanga tali tuʻi. Fakakātoa e fakamālō atu he ʻaho ni. Mālō. Taulanga mālie he ʻaho ko eni. Folofola ʻosi ʻo taulanga pea hoko atu e fononga. Ka tuku pē muʻa kia Sihova ke ʻEiki vaka. Ko e fakatouʻosi kimoutolu. Koeʻuhi ko e fononga ʻoku tau fai. Ke vele mai malanga. Tau tatau atu. Mālō. Mālō, ʻi māmā ʻoku ou toe fakatangitangi atu ki he fakafofonga, ki he Minisitā, ko e vave taha, ko e foʻi maama pē ʻe ua. Mālō. Ko e foʻi maama ʻe ua, ko e sio, ko e kuate taulanga. Ko e kole mai ki he foʻi. Mālie Takiama. ʻOia, ʻoia. ʻOia. Ka mou lotu ke lahi. Ko e partnership te tau fai ko hotau uafu, tatau pē mo Nomuka. Talanoa ki he pule fakavaʻe, fakavaʻe. Ko e tatau. ʻE fai Nomuka, ʻe fai Mango. Ka tau lava, ka hoko e tau tau. Ko mau ke tau tuʻu fakataha, ngāue fakataha, umu taha, lau ʻe ua, taha pē. Ka lava e uafu ko eni. Leveleva e malanga. Mālō. Ko e lava lelei ia. Sai, ko e taimi ni ʻe ngata atu heʻetau laivi. Ngata atu heʻetau laivi mei he kau Mafi Kaunanga pea mei Mango, ʻe pau ke fakahoko e faitā. Pea ko e, excuse me. Pea ko e tuʻu ko ia he taimi ni ʻe fakahoko e faitā. Ko ia e kole atu kiate kimoutolu kāinga, ʻe afe heni ʻetau laivi, ʻe ngā ko e tuku atu ʻetau tā. Ko e ʻosi eni ʻa Mango ʻe hiki e fononga ki Fonoi. Fakahoko e ʻakahi ko ia ʻa Fonoi. Pea hoko atu leva ki ʻUiha pea mo Felemea he ʻaho ni. Mālō muʻa hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa.